Linjani bantu bakithi? Bengithi ngazise abantu lapho ukuthi abantu abangapha elizweni leBotswana, zamanini ukuthi nxa lilama-passport libhalise ukudla. Ukudla kuyaholwa, kuholwa nguye wonke umuntu. Yikudla okuningi liyadla lisuthe lemuli zenu. Lingafi ngendlala lisesaba ukubhalisa ukudla lithi kumbe bazalibopha or kanjani. Aba-check ukuthi i-passport ilamalanga or ayilamalanga. Hamba obhalisa ukudla muntu wakithi bazaliholisa ukudla lani lidle. Abakhethi muntu. So kungaba yibhadi nje. Like mina ngibhalisile bathe ibizo lami kalikho. But abalwe lami ayisimngedwa lebizo elingaphumanga elistini. Sibaningi kuthiwe sibuye kusasa. Not ukuthi ngabe Zimbabwe kuphela, no. Labanye abantu balapha. Amabizo ethu awakho elistini bathe sibuye kusasa kule list enye zabo yakusasa. Engukuthi ukuthi ngivela khona uholwa khona ukudla. Ababiza amabizo ngamasotsha. Abantu abanye abasekhaya babiziwe baholile ukudla kwabo bahambile. Ukudla okuningi. Kuningi hambani lebhalisa ukudla liholisa ukudla lidle labantwana. Hatshi ukufela ezindlini lisesaba uphuma phandle lithi lizabotshwa. Awulamuntu obopha lingezwa ngabonzwe. Lami besenzwile onzwe besithi akuholiswa abantu beZimbabwe. Ukudla kuyaholwa nguye wonke umuntu. Likhumbule ukuthi abanye abantu baphonga uhater umuntu ovele eZimbabwe from Norway. So umuntu uyabuya kwafika ukuthi kuthiwa kuholwa ngamaZimbabwe esenzethu ungahambi ukuyabhalisa. Hambani lebhalisa ukudla kukhona kuyaholwa ngumuntu wonke. Ngitsho ukuthi lami nginje ngibhalisile ngivela swela njengabatswana abanye amabizo ethu kawakho kulist. Njengabo bonke abantu abaswelileyo amabizo abo kawakho kulist. Not ukuthi because I'm from Zimbabwe, no. But amabizo ethu kulist ebinamhlanje kawakho. Kuhlangahlangene abantu sibaningi likhumbule esihola ukudla. Ukutshona ubhala abantu abanjalo ubafaka ku-computer njalo njalo i-long process. Kwenzeka ukuthi amabizo abanye abantu angaphumi but ngendlela engizwe ngakhona bekhuluma ngakhona bazosibhala lanxa ingekho sizokuthola ukudla kwethu. Ngiyalicela abanye abantu bafela ezindlini ngendlala besaba ukuyabhalisa. Nxa ungalaphepha i-clear akula ukuthi bengakusiza kanjani ngoba awulalutho olutshengisa ukuthi ungubani uvela ngaphi. But abalazi izinto zabo noma i-expire hamba lebhalisa liphi ukudla. Ngiyabonga.